Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты фарстатыл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды, амыдта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Министртӕ ивддзинӕдтӕ бахастой Цӕгат Ирыстоны 2025 азмӕ социалон райрӕзты республикон бардзырдмӕ. Фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министр Айдарты Алинӕ куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ивддзинӕдтӕ бахӕсдзысты паддзахадон программӕйы паспортмӕ. Уыимӕ ма ивддзинӕдтӕ фӕзындзӕн мадзӕлтты финансон хайы. Се хсӕн бинонтӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн социалон ӕххуыс, паддзахадон фӕкаст социалон здӕхтимӕ, ӕнӕкоммерцион организацитӕ ӕмӕ ӕндӕртӕм. Дзанайты Барис куыд радзырдта, афтӕмӕй социалон райрӕзт республикӕйы ахсджиаг къабӕзтӕй иу у. Жители нашей республики в следующем году получат социальную поддержку в размере 7 миллиардов рублей. Бюджет этого года, так как и следующего года, социально ориентированы нашей республики. Все были учтены предложения, поэтому необходимо в следующем году нам работать динамично, решать все те вопросы, которые будут стоять перед нами. Ӕмбырды архайджытӕ ма ӕрдзырдтой зӕрдӕйы низты ныхмӕ тохы программӕйыл. Дзуапдӕттӕг министр Тебиаты Сослан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй программӕйы райрӕзтыл бӕстонӕй куыст цӕудзӕн. Йӕ фӕлгӕты ныридӕгӕн республикон клиникон рынчындонӕн самал кодтой МРТ-аппарат. Фидӕн аз дадзинтӕ дзӕбӕхгӕнӕн центрты ифтонгад ахӕццӕ кӕндзысты республикон ӕмӕ Мӕздӕджы сӕйраг рынчындӕтты. Хъӕугӕ препараттӕ самал кодтой 54 милуан сомӕн. Уый фадат дӕтты 1500 пациентӕн баххуыс кӕнынӕн. Иу ахсджиаг фарста ма иумӕйаг исбонады бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы программӕйы райрӕзт. Таматы Майран куыд радзырдта, афтӕмӕй 2023 азы ацы хъуыддагыл бахардз кӕнын фӕнд кӕнынц 295 милуан сомы.